Шуцара гаргало езац-кх. Сесаг аьнна, берашка а, коа-карта а хьажа саг воацаш, геттара халча эттав Цаген. ФуннагӀа а, Цагенгара юкъмоттиг ма хулла тоае дагаволча лоалахочо цхьан дийнахьа хаьттад цунга. Даьллахь, Цаген, чӀоагӀа новкъа да сона, коа-карта хьажа сесаг йоацаш, хьо иштта хала хьувзаш. Хьа моттиг тоае уйла еш-м ва хьона со, фу саг йоалаергьяр Ӏа? Сай гаргарча нахаца тарлургйола саг хилча, тоадар сона-м, аьннад Цагена. ТӀаккха сай усташ дӀаяйт аз хьога, Цаген. Баш хоза а, къона-м яц из, цхьабакъда, Ӏа из дӀаюге, цо хьо ваха-м хоавергва. Духхьал мар-мара ца эшаш, цунга-м шортта ахча а, рузкъа а ма дий, аьнна, ший усташ могаяьй лоалахочо. Цох зоалхо хургдац, аьннад цу гӀулакха раьза воацача Цагена. Я, Цаген, ахчеи рузкъеи дезаций хьона? иккхад цецваьннача лоалахочунга. Ахчеи рузкъеи-м дер дезар сона, шуцара гаргало езац-кх, яхад Цагена.